Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añárar báiyain beggún gom asó. Allaye onoráre beggúnore sóhi salamot rakók. Te ehón social media mazé fúna zadde, dahá zadde. Zibá uggúa ARSA ye fight goijjé de uggúa video asé, ibáre fake buli hoór kiyé, ar kiyé furan video en hoór, ar kiyé bout dóilla gorí hoór. Mogor añára bicí saiyí, ibá honó furan video no, ibá sóiyi video. Ehón zin niki Malaysia mazé, oinno oinno country mazé, báiyain ókkol asé, ARSA r supporter buli hoi, ARSA r zimmadar buli hoi, ARSA r bodda bodda boss buli hoi, bodda bodda thiañ wala buli hoi. Te añí ARSA r maincóre ekkán poikam didde, tuáñra zattú thiañ lo, zetará tuáñrare thiañ de, thiañ ín ki halal thiañ? Ín ki sóiyi thiañ? Itará keéngorí hamaiyóre thiañ ibá de? Yíanor onorá zañsai goríbolla bicí zorurot. Ere ARSA r manúic buli hoi zin foicá wala dhoóñr dhoóñr tokka mazé boictó sar, ínor thiañ halal no. Yían añí nize baze confirm goríyore onoráre hoiddé. Kiyá hoilé itará ham wala maincóre beton no diyóre thiañ wala óigiyoi, dhahathi gorí thiañ loiyóre thiañ wala óigiyoi, sur goríyore thiañ loiyóre thiañ wala óigiyoi, héndilla maincóre gúraiyóre mari háiyóre thiañ wala óigiyoi, yar baade héndilla hóraf ham goríyore, hóraf business goríyore thiañ wala óigiyoi, héndilla halal no de, najaiz de, héndilla sis ókkol goríyore tarár feçor mazé golaiyóre tará thiañ wala óigiyoi. Yar baade noóile honó dhakottún honókiyottú sur gorí loiyóre thiañ wala óigiyoi. Héndilla aksor manúic Malaysia mazé héndilla bec faa za. Añára yó saitam buliyóre 10 lak, 20 lak, 50 lak thiañr malik ói faitam. Kiyá hoilé añára zeéñtte ham goittám, añára zeéñtte ham loiyóre, contract loiyóre ham goittám, thaim ibár mazé añárar átor mazé 1 lak, 2 lak thiañ dóraito, 3 lak thiañ dóraito. Añára zodi ekkán zagattú thiañ 2 lak thiañ mari loiyóre zailói, arekkán zagar mazé zaiyóre, hoddin anik cuppi mariyóre, nizam mariyóre tákiyóre, arekkán ham loiyóre, yíanttú 3 lak thiañ loiyóre arekkánot zai, arekkán ham loiyóre, yíanttú 3 lak thiañ loi arekkánot zai, engori engori bicí manúic thiañ wala óigiyoi de asé. Bicí maincór beton no diyóre, bicí maincóre gúra háiyóre, héndilla gorí thiañ wala óigiyoi de asé. Ar Malaysia mazé ehón eçé zin ham goré, ere ehón Rohingya koume, aksor koume, hósara feçaiyóre há, hósara feçai. Héndilla hósara feçai há de, héçe yó zendilla maccó dóri goille falda mari háile, duan dile falda mari háile zendilla, héndilla eçé yó same to same mosola ibá eçé asé. Héndilla añárar koume 99 zone halal no sine, añí nize hoi fari, Malaysia mazé. Halal hoó de yián ki sis, halal hoó de yián feçor bútore zaile hondilla óibo de, haram hoó de yián feçor bútore zaile hondilla óibo de, yián no sine. Tetolla hoódde, ínottún aró hósara ham, ínottún aró gandegi ham, ínottún aró feñdara ham, duniyar mazé kissú nai. Etolla hoódde onorá yó acá gorí buzí faribá, ere zin niki Malaysia mazé manúic ókkol asé, ínore añára engori saile, ite hon manúic, ite hoddúror manúic, yián añára oñl diyóre saiyóre hoi fari. Te duro onorá buzí faribá. Ar zin niki Malaysia mazé manúic hodún social media mazé bicí mater, deriyór, prai ek macór. Inor báiyain te yián honó command or mazé accíl né, zimmadarir mazé accíl né, inore honó zimmadarittú félai diyó né, inore honó zimmadarittún duro gorí diyó né, yiáno añí bicí sinta gorí. Acá gorí onorá buzí faribá. Ehón aiyí main topic or mazé. E zin niki manúic ókkol duniyar mazé hók mage, ínore hók honódin no de. Hók hoó de yián mariyóre lowa foré. Añárar koume, añárar youth ókkole, añárar nojuwan ókkole mariyóre loibolla kucíc or mazé asé, mariyóre loibolla kucíc gorér, marer. Te yiánore dekíyore añára bicí kúci óiyi, bicí proud feel goijjí. Añárar koumor bútore bahádur fuain ókkol asé, engoiyóre engori, uggwá bála uggwá feel goijjí. Yar baade, ehón tuáñra RSO ye maro, añára yó de tuáñrar lain lagori video banaiyum. Oinno oinno group e maro, tuáñrar lain lagori feel gorí ore video banaiyum. Kiyólla hoilé añárar ham óilde koumor montú sóiyi gán rakón. Te ehón aiyí, itará de fight gorér. Ere ekkán topic di, ARSA ye to fight gorér. Cúndor. ARSA ye zaga kobza gorér, cúndor. Zaga yíanor mazé ítara kemp inor mazé báñgasura Mogor aigga fuccá kemp inor mazé zaiyóre gúm zaibo né, tákibo né? Añára sorkari ham fabálla aiyí, añára sorkar ói giyói, engoiyóre engori score diyóre 4500ttú RSO ye de de, éilla gorí ere RSO ye video gún banai banai tulo. Ekzon engori táibo, arekzon engori táibo, arekzon engori táibo, engori engori ere arekzon engori táibo, engori maribo selfie, engori maribo, engori engori mare de. ARSA ye hono éilla goribo né? Maincé hoódde. Ziín buzé de manúic asé íne hoódde. Ar hodún hoódde ARSA ye 2 din baade gáñthi yián félai zaibo goi. ARSA ye 3 din baade gáñthi yián félai zaibo. ARSA ttu gáñthi yián no lager, ARSA ttún éilla gáñthi yián dorkar ó nai, añár hotá óilde. ARSA zodi ere éilla gáñthi ekkán kobza gorí gúnzai táikke hoilé, ARSA r dóil bekuf, ARSA r maincór dóil gadá, ARSA r maincór dóil ahol sára manúic duniyar mazé honikka no táibo. Tóile añí tuáñrare onora mesal diyóre dahái. Bormar koume, Bormaye, Bormar sorkare éilla gáñthi baniyóre accíl, Moge sairó dháttu git diyóre mari gáñthi yián lagale. Ekkán. Ehón Moge héndilla gáñthi bútore góli gúnzai táikke, ARSA ye mariyóre gáñthi yián git diyóre lagale. Point dahái de. Te ehón ARSA gúnzai tákuk, ar dhái aiyóre mariyóre hénnan lagale. Kiyólla ere tui cókor zindigi, aramor zindigi, cántir zindigi faibi de etolla. Moza goribi de etolla, gáñthi fai engere. Etolla hoódde gáñthi yián nano zorurot nai. Zodi akol ola manúic óile, zodi idea ola, brain ola manúic óile gáñthi yián kobza gori boi no táibo. Zorurot nai. Gáñthi yiánore mariyóre, gáñthi yiánor samana lowa foredde, gáñthi yiánor ostro lowa foredde, Mogore ducmonore hótom gora foredde, terrorist Mog bagire hótom gora foredde, yián óilde point. Ekkán faiyó. Yar baade Caf Bazar, Fuñra Bazar kobza gorí félaiye hoór. Caf Bazar, Fuñra Bazar, endinor mazé ARSA ehón asé né? ARSA ín giyói né, náki mura goillé? Hénkor. ARSA ttún Caf Bazar, Fuñra Bazarore mari, sóru samana asé de, átiyar asé de, ín lowa foredde. Átiyaror gula lowa foredde, bom lowa foredde, atom bom lowa foredde, endilla endilla, aircraft táile aircraft lowa foredde, thengari táile thengari lowa foredde, larair samana lowa foredde. Ítarattún Caf Bazar, Fuñra Bazar no lager. Zeéñtte ítara strong ói zaibe, doro ói zaibe, mozbut ói zaibe, hétun mazé yá ebbar ebbar mari aiyér né, zai mari mari aiyér dua hálor mazé, masum dóri dóri óre aiyér dua hálor dua kobza gorí no fere. Hálor mazé zai maille, untú agattú loti mari mari gujja zaibo, gujjattú loti mari mari agat zaibo. Zai mara foredde añárattún, mesal óiye de. Zai mari masum dóra foredde. Yá yó ítara ARSA ye zai mariyóre mas dóredde, buziba de. Akol ola zodi ARSA óile, demak ola zodi ere brain ola point tákile hotá buziba. Tuáñrattú zai mariyóre masum lowa foredde. Buzi faijjó né? Tuáñrattú masum loiyóre, masín há foredde. Masín loiyóre faida hásil gora foredde. Besi óre thiañ lowa foredde. Eddur óile buziba. Te ehón RSO ye hoódde, añára mariyóre eddinor mazé Mondu loi felaiyum. RSO r maincé hoódde. Añcá niya aiyé. Moza ye lage, ítarar hotá fúnile. Tuáñra Mondu loi felaiba. Cabac. Tuáñrare ebbare zedin tuáñra Mondu loiba, edin Ingres salam goriba, tuáñra Mondu mazé sekkán tekkán boila dua, sek tek boila de. Ín hoçé giyói, tuáñra yá Mondu kobza gorí felaila no né? Tuáñra kobza goijjá Mondu ín yá hoçé giyói to? Ó mare. Afsus gorí, háil, ikká no zai. Main topic or mazé aiyí, te tuáñra zeéñtte Mondu loi felaiba, edin añárare ekkána gorí kol mariyóre hoiba, noóile tuáñra YouTube or mazé, tuáñra Twitter or mazé video tuló de, Facebook or mazé ere logo di diyóre tuló de, éilla gorí no tuliba. Real video yián hoiyóre éilla gorí openly tuliba, ziín añára ekká solai faribá YouTube or mazé. Noóile tuáñra de ere de thazzi mari mari ere moza aiyé fán gorí gorí ere tuáñra thazzi mari mari ere lagai lagai ere doba. Te ese añárattú ekká gom tom no lage, ese tuáñrare hoi diriya. Te ehón RSO r mazé ziín fuain asé, ín bóle bagor dóil fuain, tiger or dóil fuain. Endilla tiger íne mani ehón hái hái ere boledde, Bangladecor kule, gira hañsar kule. Yar bade maze maze gira tira kula asé né, gat tat hono kula asé né, Moge hono WA ani ore girar kule mela maijje né. Te girar kule mela maille RSO ye feñça loi ore besi ore kessú háitai faribo né, sol tol goru toru. Ar okultu goru toru uggwá zodi gira hañsar mazé aile Caf Bazaror mazé beggún zongolo zongolo goru giyói mura mura sol. Te uggwá zodi kula hañsar mazé aile dóri ore hanat dóri fóñrottu gali ore bade okul loi zai. Hái faribolla endilla. Gira hañsar mazé aiyé. Yar bade ar hono moksod nai, itarattún gira hañsat aibolla. Ar entu WA WA fargara de, Mog bagiye ín loi zaiyóre Bilaicor diya mazé, Lamba diya mazé, Tutar diya mazé, e zaga zaga diya mazé, RSO r manúic ókkol asé, soikkal diyóre Borma Bangladec sorkare raikké de, ére itara ham ín loiyóre standby asé. Te itarar ham kergua gura hon, uggwá báiyor ere kol maijjé, kergua gula háidde, suni gula háidde, ki goródde kergua gula asé mazé, agam mazé baca maijjé de, en ten hoiyé de fúinno, añí de oi, oi, suni gula há, kergua gula há, tui. En hoiyé. Te dur. Ehón aiyí real topic or mazé. Real topic kiyán hoilé, dóro, endilla duniyar historical zaga mazé history ókkol asé, endilla jasus boniyóre, Mogor jasus boni, Mogor dalal boniyóre, Mogor gíra bútore táki, ARSA lla ham gorón. Mogor kobzar mazé táki, Mogor Mondu Busidongot tákiyóre, Mogor hátiyar dóri, Mogor fúañti áñçi áñçi zai, nicá hái, córab háiyóre, ARSA lla ham gorón. ARSA lla, ARSA r vision loiyóre, ARSA r moksod loiyóre, dec azad óibar niyot loiyóre, jihad goríbar niyot loiyóre, añára Mog inore mariyóre beggún ARSA r mazé cámil óiyum de. Mog in rasta bái bái zaile ARSA re hóbor diyum de. Mog in rasta bái bái zaile añárar mujahidin group ókkolore hóbor diyum de, en hoiyóre, endilla gorí sole de hodún manúic asé. Dilor mazé yián asé de hodún manúic asé. Hínore hoiddé. Onora history fúinno né? Pakistan, Afganistanor mazé uggúa Zobiullah Mujahid buli hoiyóre, Zobiullah Mujahid Amerikar base or mazé táito de, ham goittó de. Saá banaito, mas banaito, mas haçito, salom fat dito. Zobiullah Mujahid héçe tákiyóre giyare direction dito de, giyare lead goittó de. Kiyóre, dóro, Talibanore vision dito de, Talibanore information dito de, Talibanore hóbor dito de, Talibanore héntu tái solaito de. Fuaibá. Ahér enjam zaiyóre, Zobiullah Mujahid tarár bútore tákiyóre ham gorí, bodda bodda ham goríyóre. Zobiullah Mujahid hoddé íba honnúa, en hoiyóre Amerikar sorkare tuadde thaimor mazé, tuai no fadde thaimor mazé, híte héçe bútore. Zobiullah Mujahidore eto lak thiañ, eto miliyon thiañ diyum, dóri di faille, en hoór. Mogor Zobiullah Mujahid hoçé ítarar bútore, ítarar héçe. Te yar baade zettót mazé Afganistanottú baijja baijja ere Kabulottún, endilla zaiyóre dhoóñr dhoóñr ziín niki Amerikar base ókkol asé, e base yíanor nam ki en hoilé, giyari asé, ori nam mane fora zagói. Yíanor bútore táki, ehón ya Amerika abar yían mager, base yíanore Amerikar, base yíanore ehón Donald Trump e ek haza hóboror mazé hoó, añár base añáre diya foribó, añí banaiyí de. Yían hone Donald Trump e banaiyé de base no, Soviet Union e zeéñtte lorai goijjé, thaim íbar mazé Afganistan mazé aiyóre Soviet Union e banaiyé de ekkán base, yíanore amotto modify goijjé de hone Amerikaye. Amerikare baijja ere nela diyé, Soviet Union ore baijja nela diyé, baade modify goijjé de ítare baijja nela diyé, íta abar ehón magedde, ar base nana añáre diya foribó, en hoódde base nana. Lorair ekkán dhoóñr ekkán airport dóilla military cantonment area, beci bodda. Mani, e duniyar mazé bodda bodda hodún cantonment bana, endilla ekkán cantonment. Yar baade yíanore ehón hone mager? Donald Trump e mager. E base yíanor bútore tákiyóre, tarár fúañti ham goríyóre, tarár fúañti hái loi gúm zaiyóre, Zobiullah Mujahidore tuadde. Yar baade foroborti zaiyóre tarare baijja zettót mazé nela diyé Zobiullah Mujahid openly video sáñte aigiyé, nela dibar agottú. Añí eri Zobiullah Mujahid. Tuáñrar fúañti tákiyóre, tuáñrare mariyóre, tuáñrare dóriyóre, tuáñrare baijjaiyóre, añí aijja tuáñrar muúntu aiccí de. Ki goríbi de gor? Añí hoiyóre, yar baade Zobiullah Mujahid neeli. Dahái Zobiullah Mujahidor cókol, siyara. Endilla history Afganistanor mazé házar házar fori roiyé. Baijjaiyóre, ítarare mariyóre, nela diyé. Manúic ókkol airportot goríyóre, filingot goríyóre, zaf furaiyóre, uriyóre, zargói de endilla onora dekó. Yar baade goto hailla aijja ekkán mamala óiye de, goto hailla. Uggúa gura fua Afganistanot 13 bosóijja uggúa gura fua, yar filingor thaiyar gorí goliyóre Kabulottú hoçé aigiyé de, Indiyar New Delhi mazé aigiyé de, deci dekíyore taajjub, añí uggúa video banai, íba tuliyé, onora saiyó, íba alada tula foribó. Yar baade, ó bafre, dekí taajjub, taajjub. Íte duniyar sáinsdanore de bekuf banai félaiye, duniyar sáinsdan ókkolore de ni. Sáinsdanor hotá, sáinsdanor ziín niki sáins asé, iín de bekar, iín beggún bekar ói giyé de ekkore tar hotá loi. Kiyólla hoddúr uore uille oxygen no faile mori zagói, en kiyé dua. Te yíanore de ni fake banai félaiye de. Te acá gorí buzí faribá, ehón aiyí main topic or mazé, iín edún gúrai gelai hoór de ekka moza hoó na. Te aiyó añárar koumor ziín niki Mog bagir bútore báiyain asó, iíne tuáñra 10 zon asó, 20, 6000, prai 6000, Mondhúr ma 5000, 6000 óiye hoó. 5000, 6000 fuain asó de héndilla, tuáñra beggúne eilla dhai bani bani ore añçiba, dhai bani bani soliba, bútore mocuwara goriba. Bútore bútore. Ar eddin dhai thiya beggún miliyóre, tarare átiyar firai di, gura diyóre, thas thas mari diyóre, hótom gori di. Sóru samana beggún loi jongolor mazé bagi bani zaba goi, feeling adde. Bagi bani ere bade ar sálle juan di félaiba. Juan di ere uinore mariba tuai tuai. Ducmonore. Endilla hodún plan. Gorí fariba sailé, koumor fuain házar óile tuáñra, tuáñra zodi mobor sáñt dóren kile ekka gom no lage, ekkana ekkana tuáñrare idea taidiya di diba, buddí di diba. Hás gorí tuáñra zodi endilla koumor fuain loi zodi ore mili zor goi kile hero boni fariba tuáñra. Koumor hero, koumor hero. Uggwá uggwá fuain koumor cán boni fariba, koumor historical cúnar hórof loiyóre lekíbo de endilla history boni faribo tuáñralla buli ere ekkán ekkán. Te acá gorí buzí fariba, aijjar video eddur beci lamba goittó no sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríyo.